O dan lygad y cloc yn y gellu, dywed y Democratiaid Rhyddfrydol fod e'n amser am newid. Mewn etholiad all gael iddo myneiddio gan lafur ar ceidwadwyr, mae'r blaid yn ffyddio y bydd eu polisïau nhw'n gallu torri trwodd. Ni sy'n sefyll i fyny ar gyfer cymunedau ni, dyn ni'n gweithio'n galed ar gyfer cymunedau ni, dyn ni'n gweithio'n galed i cael mwy o dentyddion enghraifft yma yng Nghymru, dyn ni wedi clywed bod hynny yn peth bwysig i bobl, dyn ni'n clywed hefyd am meddygon a'r gwasanaethau iechyd gwell, gwasanaethau addysg gwell, hefyd newid hinsawdd, llygredd yn yr afonydd, mae'n bwysig i fewn. Felly ni sy'n sefyll i fyny ar rheina ac yn sefyll i fyny am cael mwy o arian hefyd i fewn i Gymru. Mae'r ardal hon wedi bod yn un ffrwythlon i'r blaid yn y gorffennol, a dywed rai sylwebwyr bod targedu ymgyrch fel hyn yn gallu talu ffordd. Maen nhw wedi gweud yn barod yn eu ymgyrch nhw eu bod nhw eisiau blaenoriaethu gwleidyddiaeth gymunedol. A yn y gorffennol mae'r blaid wedi ennill ond llaw o aelodau seneddol yng Nghymru, yn benodol mewn ardaloedd gwledig yng nghanolbarth Cymru hefyd. Sneb yn disgwyl nifer enfawr o aelodau seneddol newydd i'r blaid gael eu hethol fis Gorffennaf, ond i gobeith amlwg yw y bydd un neges mewn ardaloedd fel hyn yn arwain at lwyddiant.